Bangor Ucha. Dydi'r eira ddim yn aros yn hir iawn ym Mangor Ucha. Na'r bobl chwaith. Rhywle dros dro ydi o. Rhywle i'w gyrraedd nid fel haul y gwanwyn yn ara deg, ond fel cawod eira drom. Dros nos. A deffro wedyn yn y bywyd newydd hwnnw ac eira powdwr yn ei garpedu. Yn dlws a bregus, heb ei dwtsiad. Ond mi eith o, fel y doth o. Yn gyntaf, troi'n slwj. Du. Dim. Ond mi fydd yr atgofion yn para'n hirach, a'r cofio ei hun fel twtsiad yn yr eira. Yn bigog o gyffrous. Bendigedig, wrth fy modd efo delwedd yna. Wel, diolch yn fawr iawn. Osian Wyn Owen.